مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Famaji albarka bla foli amrata kadi Nourdine TV da bela dinema katrate men sinen bignolo ki tulo sen ka kala radio mal bakke fam fal bakke da kundo batte jamana kono sigini jamana kono sege jamana kono hanko abla bama ko dagulo la kal bela dinfo bakele no anye juma siliro juma simen benne marsi kalo tele tan annani ma sanwa fla ani mon kelena bade non ka gira kala ko araba den ko ni islama e bakke ko ko ni kadisara alanya baranyma ko ni do dina kono ma bakele kono ma fi anyi ni kele sidi from no kayda kam sabala kuna akano yeblo ku yefe ka barakalan kini ke isi kulo mayra ko ndo dina ko ndo por kayda ka bela dinan ko na ko anna moba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina na yel hazo Cheikh Souleymane Sidibé santan annani kuma kankele o to dogura de wole ko ne kalmatu sara de ka banki dondo ka banki gbero ka bara dondo ka bara gbero ko ka bela dinan moba ko ne na la jamana Nourdine jamadi ni ala suna ma kayda wati men kan kima do anna do jibi wati men kan kima do anna ne ma wati men kan kima do anna na sinkro ma ko tele tan lolli o men ka to fi da hakika ko ndi o men ko ni ka to ne ma wati di karama wati moba ko ni ala suna ma adina kana obla sina nyina sanin ko na marsi karoni tele mo an ko no sangwa fla ani mon kelena akata fanjuma ole ye arakani soron sodi na ye batte jansona de amoy fa katreta amoyna ma ko ta kula abadin dulu kala mala jafaral ma ul belene so men ko no bakle ole ko foka mulo wodi ni ala suna ma sen sinkro ma ko no to bla sina na ye treta an lolu wodi ni ke sidi ko ni kayra kam sabala ole ko ni kata bijuma sinima kayra kala ni ke kuna kan kasi fen sujuma la ole ko ni alqur'ana de katreta kitabul kulima kayra ka bla dinen ko na nyek mala nyek masimendo suba banko salle ko 6h ani 7h tela ko ni alqur'ana ko ne wonara karan ka dala yulu karan ka do seman ko ni ke ko kayra ka bela dinen ko na ko fen fen wala sanya ni ala suna ma anna mo ba tana mena sen ko ni adina sinema ya kene ka dunen ta binyo lo kala mo balla kuma ba ko ni ka dunen ta kala bate mo balla ni mo balla sanu kene ka ulie do mena la ni jamana nye su ani tele fala fina ani fara bela nye kalma sara din ko ye fanfa ni ala suna ma ila Cheikh Souleymane Sidibé ada tanen ta bi kala mo bal tabaw ko ni ko ro ko ka bela dinena kayda kala ko ko bi juma sini bana kala ke ko na kashe mo babula no bi kama so mo fa kayda ka ko ni ala kala te jodul ko ni abula no na ala kuta fenni tadna ke wuldo be ka kala ro ka fola ro ko ka bela dinan ko na ko ni e kama fene mo bala bi do ko na to sinsina mun kan bake wala e jankuro bleble men ko ni dunya kuna bi atigi ko la gine jamana kono na ye mura wona di men kila na saraka no ko corona virus o memra dunya ma sebi ko sebe kam so simam bla fria jelaro ka die se mamba ko ni bi chemani musoma ko ke yatima ko ndi dioro ni ala sona ma corona virus mo ba ko da dina kana do ke binyolo sala di la gine jamana ko na kinya makala tanka jankuro balawuni a fitna ma tata de dunya islam din ko bela dinan ko ma adina do ke wala bi kabaka do ke muna wala ko ni anna kunti kana kan fal fa ko ne adina do ka nya benala gouvernement ko ta ko la dunya islam bela dinan ko ka hera la sabati la ko la ban ko mala ko ni ala suna ma mo ba adina take jowul lo bi ko ya ka bela dinan kabaka do kende tata de la li kana krekre ne binyolo ado tabi ko di bela dinan ma kalfo watin na kalkulunke ada baden ko ni alwa na watin na anna musulu an fa ke molo tata de demsen ko ma kankan ko no batani ala min ko sigin jamana ko sege jamana ko tata de am badin fara fin jamana do ko ma ko ni tema men ko ni bitaro fen ko ni bakana la binyolo ini numa don ko ni na babeti di kuma nya bela ma nyama ma wala na la bela dinan ko nuna ko ira kala ko ta ko la mo ga wala ko ne bolla ko di e bana nyama ma yibolla ko la le ala ko nyama ko mi alinya bena jama nyama ma rabadin ya albulu kan kala ko sina aldun to kurnin ko no o fela na mun kan wala ko ni distanciation sociale li o ko to dogure di arabadin te aljola nyon kan bi ko ira kala be ko ni mabola nyona ka tela ko ndo mol nyonte ko mi jamana tontina kantina la gouvernement ko mi alka ki am nyama ko ka ko nyama bo nyona doni mesure menu ni nali fama ko mesure sanitaire men bela lu muma wala ko ne ka anna ki kana tanka jankulu bele ni bala uma la ye coronavirus di la ye mura wana di ambra kando o ka ila ka bela dinan ko na jowo ko tan na ko ro binyolo lo ko no brana watin ko na amba din ko mo kene muso dinni mo ba lo ko na nya beno mo brana watin na atena sen ko mo ba ko na la Cheikh Souleymane Sidibé adina sinema ya binyolo ka sanu kene di bela dinan ko ma ka banka do ke bela dinan ko nye jankulu ko na hera la sabati la uriki la ko ya ka bela dinan kalu fo watin na kalu kulun ke amba ka fa ka da kunda kundo ay television ma
fana an ya radio kunna me ni la soma ko timto ya no bi dandale bere kundo ka beta kala mo ba ko na sanu kende ka adina kana famia so bela dinen kono kuma abu ture kata de yam so bela suma wolle je kan kata amara santina sangare chef de programme ona la jama kono wulu yan watina kadam le ibrahima sore ma bela dinen kono ya ko ta ko la mohammed konde ka bela dinen kono ya mohammed serifo we tele de la watina ka programmation ke mulba kuna te mfali kamara ka traite musa kuna te ma wole ka fe jula radio studio ko kan kan sigri kan kuma kan dara be kadi al bela dinen ma kuma bulla ka dantele ke wole kere suru ka fara bin ko jamana la ka ban kala ka ko semestre 13 molu na ya na tesla kalli wol fende ya watin ko na ko ta ko la sécurité to ko ka ko men na ye mesure sanitaire mendi ka ko gba nyama bale no ambe to radio la fan télévision ko bati misal na kana famia so bela dinen kono ko ma wassalam الله أكبر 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 الله أكبر
Alamantoro nyawule fana suni kira alabi Canada. Alabi Canada. Alamantoro. Lejile kuno bi chani mosoti ni moba dunia mume bebe ni muma. Ule koso inani fakadwa bu mengi ye ule. Alamantoro nika moye moko sankiri sankla sankaba afo sangirika. Wallahi ala nala ibulo ko dole mo ibulo me ma wula ala de no tenni ala tani ko robo ko de mo ibi yisi ay blakanya na to sala tale ko siribini chankare so ko mani ba ko mani ka bala ni sala ba kana ba mba fa ni ma so mba na kan ye wo ne ma dole woro afodi nya be ma ko memba ken na la yeda ma dun findu idaga yi bulu da ku yina yini shi doki madudu la ayay mabo ubake anye mengi na ndo orobla na salisho kana mo so mafu kan ko sai ka wule la ilaha illallah ala tilna imani ma ta yuma da gida ilallah الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة والنعمة وشيكبا محمد نالا بنكون على سبل ما على مكرم كاسي لاجي مالكي ني أموي فين ما على مكرم kasi lajan sumana ni amoi filma ala mokera kasi kamo shulu na mariama ma ala mokera anya kamo pa men na ye ana wali bele di kasi kanda mulu ala mokera masapa masachiki keba muhammad ali sallallahu wasallam awa amatone film menna wole judi wala jowo we awa kamo shulu do pasa fona ne ko innaka la ala khuluqin azim ko ala wallahi ko ala ki dan joni malila o joni ma o ekramo suludo keba muhammad ali sallallahu wasallam mo men tere ya ko o bela de nan tere fantan de di te se ba to de tere yaldi ibana kamo sulu fana fe ye mo men fana yila abela de nan te se ba to de di wa tenye na modo abe mo fana bena funi man ki jire bay oro ani ma sabata ndo kamo sulu la ka kuy malon annane mo balla kilalila akuka wajuma saliku ko ani beko odo annane halbi wuma kasidila kan demen alana nabiye ko wajuma kile saliku ko ani beko nya annane kilamen na wule anna awa srangana li men fanan dila amma naye biru men yeye ko be fam kabre bo kana kaka mosiru mapen awa fefe ni ka bo alala dina do wallahi te bilawo oro kila fanansida amma awa an ka suron fran wa keme saba awa kono ka bulu magbeni awa ka sungor ma ko man kan roya ambulo ala mo kera sungor ma ko man kan roya ambulo ala mo kera diru mayra ma men ke daro kan ta daro heredi ala mo kera
jankaro men ye diɲɛ kan ka wuli k'a bɔ an kan ala m'o kɛnɛ kira barika la kuranɛ barika la soli ala muhammad La ilaha illallah, la ilaha illallah. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة كلا ينما دي على موجودة الله بونتين كله صحبه كعلى نعم على موجودة كلا يمولو نيملو الله عزولو ولجلو كعلى نعم على موجودة Ajmaliki muy bafrelo Allah nema alama jidida jama men majine se yafrele ni beko men ni salatu ka kambi ka ala nema ma ala mo cera el men kendel sin kaye du ka kando bantalo nya ala mo cera turke kondi duwawu ke duwawu men ke ko ka duwawu ni ce ala do ka ce alla kila do ka banka duwawu ni ce mo balu do men kele ala fe John May ye do win kena John Junumoto John Lafontiani Tumbo ane baba Kamolu diana kuma fo wole senni Ake molu diana ko do fanka ala kilenela ala dunya jamani makonya ma ala mo cera turke ye fonyo le bolanda do ala le kolo do naro moli sombe ala do masamena kilenya tetiela moli sombe ala la kilenya do
samena hina ye tesa musolo kono go kan tiro nyate gwedo moli sombe alala kile yado ma samena hina ye falkane nu kono go kan falu nyate gwedo moli sombe alala kile yado ma samena tile ye konya nu mayela tuyani tile na kawake ko badi moli sombe alala kile yado man samena tile ni ala konya bo ye ko balu majina tonyana kawake ko nendi bate kalu lajina kalu maliyenu ivoiriyenu burkina bedo africaine dame ye kumala alunyana bi nentuma londo dani mirimaku daware loni ye kumala dani mako se mansa menye jamani mako nya fanka ye mansa wolela ba follo mi laji solo barasuma kila ya be fara jansumana mo balula kila ya fara ne anko jangana kalula kaluka de men soro abara duniya to no kila base kanka mo balu malomi laji solo ko benda menuma oldina jibondin ni musolo nyala laji solo ko makena no hena kodi oldina fodin ni musolo ma kalu fanalu chemalo ko bidise kama solo dunia kuno solo mo dunia badila nyawunya amadiya men natire kele wolde malolondo kama solo dunia iba jama solo nyawunya jama ko makena no harijati wolde malolondo sabula alabi so yesila alabi jefana yesila turke nyonyo nyen sara sigirin kalula kan sara kurusa kalula kan sara manjana kalula kan sara bi bate kalula alu kana denkena ya kramo soloma alu ye denkena ya alala kirenyama kramo soloko la bantala la banye ala kolela namso menu tolomalo ne men nyak sepele kramo soloma men ye television mafleka alu kana denkena ya laji soloma alu ye denkene ya alala kile banteyama wole ye labana karamo soloko ye wati kudun kole di wola lile kan wotemele nko jonne kumala billa hadinima jone tunubuto tumo alibaba ni makuma wolon tunyadi laji solo nalenko sata jangaroma laji solo sumalenko joni barabban masalili barabban laji solo le kaburu kono nindi fudilla sin barabban sini nalu barase so laji kele ye kaburu kono tele kele tele fula laji solo kele ye kaburu kono slamalu
teleworon fla ye dafala tuma min na musulu betu ngulu ye karamo solo nendo edi jere mayininka ko tololu tun ye dame na mena ko te kasoro nele ala le selema ala bi so yesila abi jenfana yesila wale sababu la nyen sara adamadenw la an yesila ala nye yani lonkele ne nyana suma kote tono le ala nye sila nye la sara le ala soso la ala nye sila nye a kana kɛ daba fɔli di a ye kɛ jɛwoli de di nye sara baden la o sarankana fɔlɔ bi lahadi de ma o sɔtɔ luti de ma minnu tolo yenna minnu y'a yenna karamɔgɔ ni tuma londo alu ye kɔlɔlɔ miiri la soloko ma sagani wole lon sete ala ye ala yala ala men ye ala yala dunuya mana tuma min ale le aladi ala le aladi dunuya bonen ko dunuya konoya la ale le aladi joni sombe ala wodo wala ala yale jonu kono gwen kan ka danfe no kono gwen la harakene ka ni ala modde muslanda ala wonye mantoro fin na nya bore ka di do an na pete ni danfe no dusula tera dali ke ba sosoma ka la dimi anni yeslana fin nya anda ya be barakan si nonyo sarangana folo wolo ne luti lema luti be ye bigambende kiyamalon kene babo luti be di nilinga ila biyanu benyama bigambere kote indin ni musulle ko nyen sara alula manika kam no luti dena bondo nyagba te luti fakala dena bondo nyagba te den solo muso fakala koni den loti nyagba den batilu ye wole ni misaka sila kato kaburu kono luti imasi muso la dina muso la chenya koso ala dia nyama imasi den son bolado den na dia nyani den kanoma iden ni muso be la kasido mina ila mo bayatuma mahutile mako ya bisate bejan to iden ni muso lo bedo baranyine itako ko dunuya bete nebi bebidi bambarama ko dunuya itenebi mbanya fo lituluye ni ka ala latunu ide ni musoma ala fenendi ile latunu aluma ila mo bayatuma aluti yo ko ya di fate bejan tuitaro balawu men ye dunuya ka sariya gbereta la subasuma gbereta la marale baratiya dunuya kono molu bara yililate ala sosoma ala tana ko le baratiya danfenu ye wole koson ala bini bo anni antrokolu te be bara nyine itako yeso misenu mafle jansumana mafle ye ba ye jankana mafle ye kankan mafule ye lajina mafule ye maralu kenya mafule bi ka wa aramadenu ye tiriti la bi allahi na katri la yoro kudu yin kana be hamijere na katri la ni sayala ka wa aramadini ino de mesoro la kini ne majumako ka denwo la bwa ide musosunguru wole ye lu kono ndi o ye fani men dona
fani men ka kan ka don a ye ɲɛ kɔnɔ tuma min fani men ka kan ka don a ye lafiya dɔ tuma min sunɔ waati ka fani wo don loti ɲakɔrɔ salifana tele tuma walaha sali tuma lansara sali tuma a bɛ fani lebuɲɛ wo don fani men ka kan ka ye ɲɛgɛn kɔnɔ lafiya dɔ o le don tɔ lu kɔnɔ luti ɲa bɛnnɛ wo ma badakun sɔgɔlen tolo nun fɛnɛ sɔgɔlen a kɛɲa wo bɛɛ yi dɔn o ni bɔ denfa fɛ o ye waa ka so ɲafɛ denfa fɛnɛ ko k'a wɔtɔ misiri la saya b'a luti wolo min na kala ma tiɲɛ suma la i kɛnɛ b'a buguri dɔ kalaya i n'a yɔrɔ sumatɔ de silamalo luti lugara sila denw ɲɛ luti lugara sila muso min ɲɛ ko n'i k'i dabila mɛn sɔn dɔ kɔli de la lu bonya i bolo wallahi ni luti min lɔ i den ni muso ɲɛ lu kɔnɔ i t'i lɔ fɛn ɲɔgɔn kɔ yanni i faga tɛ fani gbele kɛnɛ muso kunna kana ma mais an ye waa ka dunya kɛɲa mɛn ma fani gbele kɛ yi lɔ lutilu kunna bɛ kalima lɔ muso la olo wale baran hami ala ka belo be ki jere lo mara kenya me lo be ki jere lo alu yelu ko la lo be yedenu mafla kunu netu ye samedi di ye fali ya mulu tanya mafla ye amafla bori fintulu ye nala igari la nyami ele la ludala kay demuso ta ka wadi itolo bori fen senkana itolo bori fen bori lamankana ele tolo ye idemuso senkan wakana slamaru ne ine do mamma to fadi ya bo ko la mato ne jogole da arijina fene masoro to jogole fe anki sito jahannama ma jogole fe jogo baratinye bebiri bay tarobi ko dunya tenebi ko mo kelen tata do foide mais silama bere bere kele do sayate fuino sayakala nan kanero sufla la kaburu kelen no ke mandide mbabeli ta den kaneki makono luti lo fanyan ko se maradema imadeni ma anye wati melo ala ka belo kuruni kono la mafle bele sineni beki mafa ala madenu mabone nyona koroberete wola wole ko wanyamura mento corona amara do dunya kono hami ye bela bi dunya le do ye anye islam corona wura mura wonya kwanye islam ye corona anye islam ye dunya le ni adama de me masilan corona ye e jotaro fanye islam ye jangaro ni wuya fenete jangaro ni do dunya le koni ni adama de no manyine kana iba sila corona deli mansa ye ala meni ikilo ala wonye fengbele do abolo me juma corona di mo ye folo algi gisama ba amma fola tiyeli men kene kona kiri wolo ni ko molu ye ko dunya la bambara sudunya denyeri men soron sanye sanji saba de musomane san saba men kenen wolo television ka la bo molu kai demusone san saba luti memara san binani mo o wala makobo dunya kono wole ko so nyafo la peyi iba kamren de men to ila luma kana bodobele musolo la ele ma fenfo ka bodobele de musolo la ma fenfo billahi o batiyeli yiri men to ila bonda la yere nodi iba meye kamre me ila luma ima jugolo agbeya labo kana do mol la luma wolo biri bismillah ko mo sobeliji ika dembati kuma jineto o deme yesimina folo ko holo tie
den kuma baro de sara hala da wo kelen pe folo ma dunya ro aidi andi kisi wora ba fo molu yi ko se marale ma ki ko se jogo a yɛrɛ bɛɛ ka fisa seli ko de ye ala ka bɛɛ lɔ bɛɛ k'i yɛrɛ lɔ fɛn fɛn kuru kɔnɔ ni nin bɛ nɔ kɛra kɛlɛ bi ko i den nɔ fajiri seli la walama a ma fajiri seli ko i le k'i fan ka ban o la fajiri waati i den kamalen sunɔnnen b'o mɛn na e le bannen wele kɛlɛ la yanni i ye se ne ma yan i denmuso sunkuru sigilen a ka fajiri sela waati la a ma seli ko i le k'o kɛlɛ kɛ suba nin fɛ i m'a kɛ ala y'i sereli i yɛrɛ sereli adora fanyi ala le yira ka denu la ka ala yira ka musolu la nan ko che an ban makasiri men ka ala yi ala di hina na dan deme mais adini ni bebi wakali ala la modo ikele nyo men yela toni ne tu ila wakele do iti ikele nyo men yela kini wakali wakele la de ala le nyala telephone ta yela ako kiye men ke ni ko ke be daha ako kiye men to ni ko to be daha ni mala kedi ke adi ko lay kan violeti de soro men na yade faate olo luti lu be ko se marama lu kono karamo sulu bara kalamande yande fajiri le wara ni edi na le de ni suno to kudu men kidi kando funi ko ke la sujide wati nka lo fene de kesi loro ne da di kala ya kuru ma be ko se marama du kono anya fe ka ala deli ala ke joni ye o mangole jon ke ala nya wole balama oro namsulu sarankana fulana alu yi munu cheda si do abi sabari namsulu anye sila ala nye tonole ala nye sila nye la sarala asosola musulu kɛlɛ b'a to i ni furukɛ tɛ bon kɔnɔ i sabari i dusu ka ji cɛlasi muso n'i ka dimi bɛ minɛ i cɛ kosɔn dimi tɛ don i teri lɔ cɛlasi muso n'i ko i bɛ cɛlasi dimi bɔ i jɛrɛ dɔ i dusu kolo la i ma dimi dɔ mina sabari la ni ala m'i dɛmɛ dimi kura le don to i lɔ i ni o bɛ don kaburu kɔnɔ wole sababu la nalu nyekuma fen kan aluye kele ba do ni chete ko kono isabari kele mana do ni furuke telu kono isabari chela si muso ba kele do ja kefe gbede ni furuke nyawulenda ele kele na toroyama abi senka me adusu bebo abi senka me ala keta di kwa kono ele kele na toroyama dunya londo besi me ila jiri banenko edi den kamero no senka me ko nyamo tabo me di susuma cɛtele tɛ labana dentele de labana fo musolu y'i janto yɔrɔ de lɔ muso b'a harijɛ sɔrɔ ka wodi sɔrɔ ka lafɛn belebele sa i yɛrɛ la wodi dɔ k'a la dɔ bonya ele wulila lafɛn ni matila belebele o tɛ ma ye ventilateur y'a ka k'i fin fan ele ye suno kan wɔrɔ i dakarangba ye bɔ kan i cɛ lanɛ mɔɲumako rɔ adan de o de kila lafɛn ba dɔ i dakarangba ko fajiri b'a te ko fila la ko dogo dɔ t'a dɔn man gana bɔ su ɲɛ kelen karisa n'i ma lamina i la lafɛn n'a wɔrɔnga k'a bila kɛnɛ ma a ten de musow kasino lafɛn dɔ k'i dakarangba bɔ i cɛ y'a ɲina maɲumako rɔ bilahi n'i ma tubi ka bɔ a ma sinɔlɔ b'a bɔ i den na don min a bɛ to i ɲɛna musolu ayi jantolu jɛrɛ lɔ hali n'i ka bon tɔrɔya n'a ye dugukolo kɔ kan bi ni cɛmɛkɛla de bi se ye musolu ta de ye k'i jɛrɛ la tɔrɔya kɛ denw kɛ waati mɔdi o la tɔrɔya fɛnɛ b'a wuli fɛnɛ o de la i ta kan ni hɛrɛ nana tuma min cɛ de i dɛmɛ a la mɛ k'i jɛrɛ la tɔrɔya kɛ den ta tɔrɔya banna k'o bali i ta kan o de kosɔn n ye sɛdenw mɛn na laginɛ musolu mali musolu burukinabe musolu afiriki musolu duniya musolu n ye bɛɛ le makaran kan faragwɛ ko tɛ farafin ko tɛ malamolo la tubabu mɛn kun nɔ sodi ka da lɔ faransi jamana kan o ko tɛ manina musolu mɛn tunnen o la
Ebi chela men senya nyawunya ki munyu iti cheje bila isabarele ye bundu men fenena dana ore kolonga sekere wo juma lamindi o juma matana di moruluka dallu men ma ko makana ababa la ka di makia bi jukulo kini jufala wala asidi kudoka makana ko mo men di ko si ko di baloka bi o dallu ya moruluko kone nuru jim ta dallu te makana ile dallu kende ya anubulo abaki bulo mole ira bulo te sima mame yebe ka bi ko si dilete wala kay ko si diwu mame ko mo men bi ko si ko wo bi bedu rusule mi ko si o bi wolo yeba me no manya be ba be di la duma e wala nyafo adama demi alu ye sekere men lala alu jugolu kan la barada luka moso yi do ja few ya bla senkanado fonfe foni mbaran che fale che wala mbaran kali man sala ni man same bolo wo ye ji mendi mo jote sala otiela inde mba fo yo men abetemi ko ni wodi tangrante million kele mina wache no lulu mina o wala lay de musonente o wala na dinde ma biri paw e de musone sila kan o do kudu yiro ele fana mara ban ka do lanje ti kura soro de muso aka ile aka awa kala ya bongo ro ka suma tori tanna micro ka jenga ko woro be janto e jworo bi kala ya tole kulu ka banka ala suma sise ka di molma inshallah namba nawla kuma sabanan lo ne dimdema dencen ni te musolu beji bafe beji fafe adama din na jina foloni na ni fadi muy bakote tulunge kodi baran kaliman sala laji sulu ni ye man samengolo ni muy bakera kwa islam hadi ede islam aledi ahake me no yodi muy bakote tulunge kodi de katire te muy ba musulman ye wole yela abara hadike tena kono karo folo karo kono no telebra tafa dino abi tolo malo de muy bako kuma me don sena ka haja maryama la itaruko nyafo o korole muso semenu ye wulika ali jakamaya ka muy bal ni dem kenya fo o korole tine menu ye wulika ali hankini sono muy baya te ko denendi kini ni mai mako ti kono timi nyani ndo mina da dina bondo ila ndo mina da nason ko nyini su anitire ni be masoron to den femme fe wonyatiro toro yala kununto kay jiki muite me fenandi ni ko ye dolo ni drogo kan ka nyapo ile la chela si toro yado wala ko so musulu kun yegbe kan si ka sabi ma se sibe ma fo be janto muy ba ko le do ni ka de me yoro men na ba ki bi ko na la kini de kasia deyere ya nakili men kala ka to bamba fali no do ka kini tanlo e bi na wole sunya ke na di je bi sunya ke me hadino tan ko se muy baluma dende ni ki si dulen koro si wati masi ele muy balu yekini ni manyima ko la tibida la lo fe kono ele muy balu yekini ni manyima ko la senero ele si le kafeda la ko do bambali lulula saratinya balo mendo fo nimisa billahi ele fenensi wati ikoro wati munde yetide bela ni ki si dulen na isi wati masi idule koro si wati baselo le mon di ku yetide bela beji fafe oni na de kanye molo kaba be ko se alama amra fi alama bi baran kalima sala ni man same molo tunya kuma ye dalero ate service kono ate misirila ate slamon la kosiroko tunya kuma brake dala foni di tamanfoyi do tamankan kwali angere bi lenje ima ye telefona no president Alpha Condé sena boli mena kona kiri telefona no ko wa service dalula o lawuli nene barala bi la tele ka jamana service ke sebeli ko la tele ma woni men la tele moloma adidi yawoni
cɛmɔ bamana mandi ni woro ko ni mɔgɔ min y'a d'a ma ko taa kɔ kuma la n'a ko ni foli kɔ i la biro la taa wɛrɛ b'i bolo ka bɔ dahiri o ta ma loni mori ye wala bi secrétaire ye administrateur duuru sɔrɔ n'ale bi a bɛ bila biro kɔnɔ n'a dɔ jara tɛ bɛn ko bɛɛ tɛla tele wa mansa ye tiɲɛ a kɛra kɛnɛya mɛn don ala mɔgɔ sabati la a kɛra hakili mɛn na ala mɔgɔ sabati la minnu fana y'a la nɔgɔ dɔ sira o kan ka ala dunya k'a kisi wolo fitina ma ala mɔgɔ cɛla o la an y'an kɔse ala ma a tɔ to ne o de ye jankaro ni bɔra na a wala mɔlɔ hami mɛ n y'a fɔ duniya bɛɛ ye adamaden ko sɔrɔlon kana kɛ i mɔ ɲinilon ye i mɔ sɔrɔlon ye n'o tɛ i tɛ bɔra la i t'o maloya dɔn e ye mɔ bɛrɛ ɲinilon wale kɛ ni i ye ko sɔrɔlon de i ye kun de bɔra o kɔ lajinɛka kan ka ala tan dɔn jankaro ni nana sɔrɔ n'ale lajinɛ bara duwawu kɛ kɔrɔ ma jankaro ni nana sɔrɔ n'ale ba kɛbara kuranna ji ka duwawu kɛ kɔrɔ ma ka bɛɛ la kanka mɔgɔbalu kan ka duwawu kɛ ni fɛnju ni ma ɲa nakɔ ala y'a baraka de nasi k'a bɔ a rɔ a kana ko tiɲɛ lajinɛkaden ma a kɛ lajinɛkaden bolo sasa de k'a fɔ ko karamɔgɔ sɔrɔ ɲɔ kuma la tɛ jangarolen min to ko kana bannen n'o ka mina lomi e b'an kumakan mɛn i b'a fɔ ko min lo la ɲakɔrɔ k'o tɛ ala b'i sɔn ye silan a b'i jɛ fɛnɛ ye silan juma tɛmɛlen i kɔrɔ ne bolo ko nin tɛrɛ dimina kɛ molo ko ne mɔnɛ ne ko kalo dibi ba se ko mɔ kɔrɔ ni yewu de dale sirfu jane ka fɔ ye de bandu da kala manga wuli la kalo dibi la fo de jane ka fɔ ye olo ne bolo misiri la se ka fara o ta fa nya fɔ ne la se ni bra ba ne bolo ko ni o dibina jamalu fana ko bolo wala ite lo olo diro nin dana kure misiri ko hin ko la sendana olo nya fo adamadenw ye fadi kolo ba selinya nyawunya jangoro te mari ala fadi kolo ma wala an ka kurana men jibi dala yiru men karanen bi ni ala sonna jangoro men ye jamana ni kono baraka banen ne koroma a tone men fene tone billahi bemu foda la sisan adamaden na waka me ya ditile tambudo no go to ji kala man temena ko manando ni ga membe rasul ne kanara Allah lalu mi sebe ka ala minali singaro mo kono ni kono do boya Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala yebidu woni barakata ya noro masama ye wadi timmo e ba se timmo lay bangali la kongono ye wanna do woni barakati ye kalay bangali fadikulo kende ya karamo bangali hanna dina nyemo pa ka fadikulo kende ya ka kende ya lado ana hankili bere ye ni si be kan jamana dina kunay ko anyo andanta ya ala mo la tera silama kelen ba jangoro silama be bara jangoro silama kelen ba kende ya silama be bara kende ya ni miri ya gbera kera mena mbe no te kede ni ala ba men dai ka ma bayima Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wolo ni duwa wuke ka fo alado ka ja alado mamba friye ko mura waya ko te tiadi corona ko te tiadi o bla wuya fo ya hudiani nan sara le na ko sula mayando ka sere antoluga ni farafin tolu kala ala sosola la dinakal anna ala soso fangele ye pone kono metu bulu ta ye kenele ma men ye internet ga wolu kalo wolu ta ye kenele ma ni ala mona da woro fembrana antuma lo ko mendina mba ay be da matunu ni nyamema be vita matunu ne don tola si sambarambulo lako politique ko ko nyentelo
polisi a fi mo ku telo ya fo kite tawna bu polisi kan ne ko nyentelo bono ran telo sama kalo ba nya fu ye nuru jini kala ma mo la polisi kala di ran telo sama abra do ken telo ran tela ko oh jamana dinye tela ko kan nyame mabi jamana dinye ada kan nyame mabi kan numa do ka dama do ni jamana den da tununate kam nyon koro fo tieni bolo mako bolo ka sono me salinya ka fara nyon koro tiela ka fara nyon jugu yela ki tele service kono ka la dina makada ka banka dina ni makada be ke nyon na herefe andi here yambulo anda ye toro ya be bratono be la dinedi memba na salatu ke isu wondala ina wati men kala jangaro lo je nan ko te wala wotra fere ye fo ajona kono mon don to ki amale wala mara alamadia hamini jama hamini alama no era singaro makono tilita ani lolu aluye nyame manibi be makaranya tene kada madu kabulu lako kasifenu mabonyona anyi watu ko kende luma yani alala hinanate alala hinadina amara alamadia comme la dina kono bi jangaro ni alama boray comme la dina kono ni bi jangaro ni alama la weda comme kankan bekan jamana kambi ni mo bolo hamina la alama moyada kayira me dune ka ala biya wala ji ma ala mo jara ko sabati amulo ala mo jara wono basi menu nale jo menu nale jo bele nalo somalu tayi mendi o ya furo ko le kono o ya anto sidiyama saba wala fula murul barano lodi o fane muslane jodi olo koso ye fariya bo salima yela mosiya mankana alu ya safa kede lo wulu kunu ba ira ki dagdi ni misamu na ni wulu ki lo safa kede lo nurudin ne ni kede kan dugondo lankene mayado olo ntu ya jeni mulele ma bi islamal baluran sambalola koni ante bibla ajeni bolo anye bibla aylo de anye bibla anye kana mo yande solo bola abona ya astena jimina atabilinga mayine gala ama fonye folo funteni ya yedala kamati aboni lane ya mo lo kamo bole basila boli koko yala koko tala abela de na mendo solila yeleda neta te fe bola abon dia ne basila bale maduni do kadaw kamon saya odia don to gre gudulo adi ele ti wudi jire nye ti tami jire nye tu ima kunyabo ele madoni ni do sinu waboda ni menu bone sisa do be kamana wa is duita o sinu waboda mai kawana fuka kirene banan kirin na ji dia ni na dafe la hawla wala quwwata illa billahi al-azim ni afo yani sigaro makono tele tan do ne men kabala ni mabla nda fo alaya akredi so na ki so nene me do tula edo do fo kiyama sikata ro ko do fitaro wala mo julu alu yetubi alama nena sigaro makono tele tan dine yin sigaro makono tele foladi karandere do ka sini ne ke tele foladi koni ne bara na tapika bide tele foladi wala ni bido gara telefoni singaro makono teletan lolusu adama demen namoni finya dune na tebe ko uluji tele kelni musololo Allah pongono wala samu wanke Allah fami mara sampi nani ke konya mote du susumate ul yema yuma ko ni kini kasi wala al bibulo la hereme no betie al bulo ba se gbalo me no be sabati o juman ni wala yirabi juye lumenu kono musomen na kono kono chemen na lulu kono nyesi kani tamayi bo bero ni alaka ankanna ni alaka ankanna ni alaka ankanna amanya kan kam wo bon la do ko
amanya jangana mo gon ladu o ko ni wul ladu o to mase alama karamo su to be yiwa ni wala fuli je to mabe ne ba sali nya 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 ndo ne batte du me ko ka wala sali man ka tebe ne ka oro sika go be no ni na ki bono ko nuru dini fani be ayide kana la isolo ye men fola ni masa ya na don te ni na boloko yini tande islama pema foni jangalo ka même tade se boloko yini tambe moluma moloko yini lolu meni ala korosire singaro makono tele tan lolu su nlo ne lo kono ni ala ka late mambolo ke tantuma me su salifana tuma ya konte ida ta konte na wuro fonda laji te tangale surala aketo tele na ni ta be fola le yana akete Allah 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 igalo men keto bolo men yeye ngoni mbanna ni ala sonna wodul li sanka solo na do ko fe inshallah nyina dogore ko te nyina sigaro ma ko tele tan lo nyina dogore taro nyina billahi ala madindu lallube mayele manyina ul dullallu wala sampina ne sampilulu masoro ko nyamo masoro nyina do woni baba ulla fo ku katam fa wala jansumana amma wala jansumana kan nallu kayra tere wole makonona nen note ala nole lay bangali ifadi ala ma kenera honge lay bangali ifadi ala ma kenera lay bangali e wanene ala bolo edi wose ko cho ika baraka me nyini ila mo bolu fe ala di baraka won noro do ila ko be ko cho edi ni si ko cho an wan dante nya ala do ki inshallah ne la do woni be ne la do woni te ala do ki ka sababu ke se ko ko blonte ma so dafo se ko ko blonte so ntale ko ko ba wota ta kala tidenga hamini jama hamini ala ma ha oro mara alamadiya mansaba mansa wasale fani sere mansa dabari yemenu kan jugu ya yemenu ko ni ala kili ko ni mansa le welela men kan be ma adama mama hawa ala yedunya luma kalu sobunya la ka ban kalu bla hamin galen tema ikele de ko ke ele banna kamo flawo bo hami wo tema kabanka dunya wuluma ka ya fawoma ele men ko ke ele le noro folo ima jenke ima jangaro nyewole kilila nyema sale kilila bidi masinema singaro makono tele tan lolo a telefolo le bidi ni ala sonna kabo bima kabla a tele tan lolo dafalona menu kono na ludaye fankele isi ila mo le fiya robe mbe fem la mo ko be senka ya ko sisa liante mola Allah nano ko tewo fonye ko le kebi adama denu ya lo ya ni tele tan ka fo kanye ko me magben ka ko herala isi te bi nya be ma amba fara sisa ya la ko si men ke to ala wulo olo ala mi madia ele men kan nabi da nuhu ya alayhi salam ka kilaya kan lo bele numa ka kilaya nte bedi ba moluma kan nabi la nuhu toro ka toro ako mariya ala yeduya yen kanda yen deme ni man deme na moluma ka bonda dum ma lu ran toro lu ran sege o gela tuma me te monu hamara ba sisu ya yirika kini ni mo nyima ko tomon nu hanna toro yawo man sammen kan nabi la nuhu kan alayhi salam ala gbele ya wati ka kanna nabi la nuhu ko ku yi jilana kan wo me halaki ji wolla go wati nabi la nuhu hamina nabi la nuhu fe molo hamina man sammen kan lo kulun bola kado kulun kono kalu kanda ji koka kulun wo mato jiro kulun kono mol mato jiro man sammen kan nabi la nuhu kuna yire tufana ji botuma man sawo yala nora ya ala yana mbe man sawo wole sisa muna o tenene na jama de men ka lajine de men adan de men ka mali de men ka burkina de men ka ko ba de inshallah yo wole sisa nabi la nuhu torolale e sanche makono no do ka men ke kila la sel sanche makono no ko mo men ki so akuma kando mo ke mebo mo men ki so akuma kando sanche makono no kila la sel mo ke mebo mo bise ani ndone men ki so te mo hando ki so akuma kando kandi mana yama
mo folo men fana ka fo nuhama ko mran so ye bara men kan tuyale ibara lay mari lam fana mara lay ma muso le trawdi ne ba muso le Nuruddin Noro o ba ko le la Nuruddin Islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muso ka Allah kila kisin ne ma tilin ba ka ji ma fa kila yago musul le makla o ma kadija o ma se ko ke na la na fulo ko men kala ne den den wala man sami kan nabila nuhu kanna ala wayala ala yala kabini wati wo o ma jangaro amma to rofa ila te mansa wo doni no amma sa ya noro nya fe ka mansa wole wole me mansa wole siso me kan nabila ibrahim kanna alayhi salam ala terike ka kanga ka dunia bele ya bela kan ka dunia toro ya bela kan ka dunia nyeni bela nabila ibrahima kan afora lomi ko ka chomo ibrahima ko ka ala filitaro ta ya jeni mansame ka tawo yelema ka ke norodi toro ya ma alla jonyuma fali soro même mansa o kilipi toro ya meyi alu kambi alu laponu kono nalu dusulu kalama nalu te wolu lanya lente alu fe ko be kalama koro ka bela dibida kala ya kambi singarolo le setani ni dibida gbele mambi lo fe bara gbele ya na fo anya bi mansa menka ta ke norodi nabila ibrahima ma baba do la sise he ay be so sumato tini tole ala lo ke siringalo ay tolo nale ay tolo magana ni che kun kara siri melana ala basila basi ba nya fo ka bela kontronga ayemi elemenka deledi ko yali karodama edi solo ko boloka basila yemi yemi kakuma yeti ilena yeti kakuma yeti ili la mole bay mo kan a internet ka mo ya ma sura ka lolu mo ba ma sura ko ta ka mo sura edele ate gorori ni yande wala njebara netede mbolo kini na mo wakili mbalo yoro me na mbolo mara mo wakili nkolo ne mo wakili nyasini mo wakili amo wakili wo mbalo yoro me na koroteti tise la kola ko ate kuiro ni yande wala njebara ko Nuruddin masla kondola mo di likaya lidumuna lupane lidumuna ka masidi ka banka wa musul la kono gise me alu tema wala me yalu kana ko kelenta ka wudi likaya ro pa nyale wo kondolo manager ansiri ni nya ko afoka nya makadike angli ba jangoro fadite da islam internet kuma wulu kala lo me ka sana mo ka dula mo ani solo ko bana ba ha bara keta anon gedere chenga vongi hinalelo ba ibidi kadi bamena ka kulunte frati bulo ponti bulo maji kono kolo andriya Nuruddin Islam ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam président Alpha Condé ala mademela nyalo a kurango projet men kanne kala jina lafu egalo ne ga fo mo le yon ndate kurango kele do ngende kuma fla folo ba ni go mo ye ko tele tana bola sini kene bola mo ki ni go sigilo ni ni kale tima ko kanda bla kurango dunya ko la tel ni cheme mbolo nyomolo ila fo go kuran tan na la jafna nte kadi nta ko do bin ta ko do sibi ban tan tere gala go kuran muto ka se na dala aba kuran na sere do mi no ga tere le lo ga kuma la ele le malo yanete malo yasite ma ba manda bla no ka ala dunya ka kuran sama hu kana pe kan jamana robo ka robo wa kuran saran no ya hu consulateri ye ke bela salona o keto here mena la jina kono ala mo la tera o keto here mena la jina ala mo la tera o keto kayira mena o sababu yima ko di man sanu makala jina teme ala mo tera
men ko ka te ke ka hankili beladi wuluma ala mo cera la jina bra tro oro mara ala madia nyumon sale madia ko menka Sayyidina Musa kanda Firauna la kela wati Firauna kabana ko bakara kala wala de kalamwa Firauna ani Sayyidina Musa kelegbele ya da ka kelegbele ya sene yorolo ala le ko ama ko men kala ko islamin ta ye waji da yati banima hangili mo no Firauna yante hangili soro sa deni nyedi woni yela jile ko kam amara gbe wodi habidi nyesi bakele woma ko do abulo ba wala antan ko se ole yi bakra mosuru be wolo ngan tile jangana la nan se la suko ga ti ko se ni hangili gina nan se la nyaso mona ko ka ti ko se ni hangili gina ninno ma ye na soro nin kan banka na nuru tin kuru ko ti ko se ni hangili gina oh kona ala kuno ke polisi la penendi o kana ke bedolusu la penendi o ga ke gendarme la penendi o kana ke military la penendi ba iba wululo mangoro mo kadi da ju bo ki sambala ko taw ko to de mara ala madiyan hamini jama hani ala mamo ara man samme ka Sayyidina Musa ka Firauna lo agbena alusene baka natumami Jibral kan kalu nyakoro ji kabo Sayyidina Musa la jama ka ma Musa inya ji mena na ma kono kolo nanji da jini ndo andi toro Musa so ke mem mankan yan ko fe nasi samara mankan kabo Firauna na la jama ni wulu fena kan tere yoro ni dal danke sudi Musa nye bitani minaladi Sayyidina Musa bala moluma babi mafa kun ka fo kabila ala mena ala yala ko yan fe ya ko dan kanna nka fo kabila ala mena ala yala wo yan fe yoro ni do kan kanda ye wolo ko dan kanda o fana yoro men do ala nyaade na wolo ko so ala ma ko tenne kuna dusukun limana ya men so ma me do ko ala ma celi bola wolo nete na ka te ko ala saraka lan ne kune ma kono do dilu tum talu sara soro dalo dilu ko mais ala no dale se mola sarado ka sarado woni kebolo wolo ko so be jampi woni kedo afo ko ala dan kanna ala ka jamari la na Musa ma mbamra jamari di ma teme bani no yegbele keni ka ye bani gosi munjati ya kola ma wo ke ka ba gosi ba farada ka kisla bo tema alu temen ko ro Firauna na la so ke na la jamalu na la kana se isla wala tema Sayyidina Musa na la jamalu wa temena quando amina la di Firauna ko jima ko kafiri bambato kando belen kantela jirema ko ale ala lebi na wala na jirema lo ele jila mili jamari akemo nini ba nyeban kala ko la ban kenya yira kam wala akuma ne be nyina wala ko so woni ya biyo talabi ala ma Firauna sula mara ko moli wa ma Firauna la diye nyama de aka jere do ba ya kamen fo alla bunya fe ne jere do ba ya fanini abena ala kelele ma e ba jere do ba ya fanini bili kana ala ma bili kana ala la sela faraka ku kana ta saraida Firauna moli wala suma Firauna wala men ka jere ma ka wa ya barake mo nini man same ka Sayyidina Musa kanda kele o wati ka late men pa ka ko ma soro nye man sa wole kili la jankoro ma soro ma ko ram wa yoro nye wole kili ko do ki singaro ma ko telefolo kayira ka molla ko na ni nan ta dia to di tadi to do se den nan ta ni moldi to di nan ni ma wosi hamini jama hamini ala ma nye man sa de ma dia ko men ka Sayyidina Isa kanda akolo mo wati atele do bolo man samen ka kanda ka bo julla do fokolo o kuma lukaja ni man sale matiya koro men ka Allah kila kanda sallallahu alaihi wasallam akan kafiru ke tuma ka pe ani Sayyidina Bakar Sidiki kala ko maka alula bo te maka alu sewati kuru falandana man samen ka lukanda yoro wono kala tunu kafiru la yelma nyam man sawole madiya koro ahina ni jamaa kala jina lanya kala jina kadenanya kabanka jangoro tuni moja masengoro ka ala ni woma bi ala moja la oro nyema sale madiana
men ka jamala ka fo nema na ka diya bi adi jamani te ka jense na ka diya bi do jibi ko kuma temende ngoro na ka diya telelino jamai bori ka jangaro menye adi se na ladi kana fili ne kilin kuna di fo ko lay solo ko corona warawati wo se ala kilin ni ase ko nte se ko sise ase ba ko nya sabi ma subo ko Allah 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 ala mi matiya ninne woni kele adama denu yedaha ne woni ke berale na ite hina mulla ne jangaro ni nasi amma jangaro ni mbodialo amma sulo yala si ka kwa aboyro worombena ala to men fosisa e kana su se nyaro de maga gala to me yi kuno ko yin ga ya be te ko yi mo le bela onga nya fe ga la jine mu me makadam bi ko kala jine mu me tambolo fini fana be ko lo sisa men no ko tewo mo ri ke bi si bolo be tiwudi cha kon fa ka ti bon ne de men no ko tewo anda de men no ko de men bolo fini fa la jine mu me ko lo sisa ba ko na kiri nya kene mpaleti ka sababu ke jankaro ni se me men la jine ko no fo be se ko le ke la jine makarando se me silama men ya silama ya kono ni be ki se ko ke kanyini ke jugu ya bolo ka ambe sanse yero silama ya be mayire me be bi be tama ala ba kayira ni sababu di mema wala do anye ke wala jonde ka here do soro wala otede wo sendi la tanya me ma wo bi adaka be wala nya yidi ka kwala yande mande me to kandi hamini jama hamini ala ma ana kono do fidu do wala mo basira ana kono do fidu do wala mo basira astaghfirullah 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 ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu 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 corona migbe mi ali tasrila ya hayyu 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 ya qayyum ya qayyum ya qayyum ya qayyum ya qayyum ya Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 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 sallallahu alaihi wasallam bayhami fa alayhi bayhami fa alayhi corona ma fode ite to ambraya me ka fokidi la jina kala si asintel ka yemo fo aka nyamima faragonu bara ka fo la jina ka su ko ni kete ibulu utama yibuyo ito ke la jina fasai ibe ko moy bane duna le ko fanyo ke dila ma ito ke ya duyo سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله
الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah ki hina jamala ki hina la jinela femen nane anjo talo ka ala yafa ni jamama ni la jinela kalma ka jangoro ni barakata ka bwaro ka jangoro ni barakata ka bwaro ka jangoro ni barakata ka bwaro ka ala la hina do ansono mela ka jogo la nyuma ya yare singaro bote ka singaro nyebe islamalu bolo jogo bere la ala mo sabatira jogo ya ne janfa ina no ala ma tira ala nim fahamina la maliki barala men jangaro dai la maliki teyi to mami bon so men jangaro la nim fakki nyawulo teewul ni jangaro la ala kanan jebi ala jansumana monamudu talibi nim fakki nyawulo teewul ni jangaro la ama sena nyene keke molla koro ila ala kadame seredi ikana jebi ala nimbaka nyawulun te karanden toronel ikana jebi ala ninka nyawulun te muy fa kuma kana manseni nyene keke ikana jebi de men fokani ni mil ala le ko no ya anabu yi ile le juru sala la juru man tibe ate do woni ko kayira na kuna ire ko dini islamu ma kala dine bla kanda ni sutura ko ala mo chala ka baka jamana bla kanda ni sutura ni hijabu ko ala mo chala masame ka sayidina yuba basi santani se jangaro temenen ko ka ala la hina do kuma ni ndo jangaro jugo le ya mawlu fene ye folo wulu juma coronata abela ne nyon ka be de ala kele le bolo ka la se ka bo amma kamli la kanda ni mana yani inya sina nyamurane kono ani ne imela kani muran kono ala mo sobatira masaba yeduye bere ya me jamana kono ala mahmo jamana tibu ye sababu nyini me na ka unte mama ka gajira nya ala mo chara anna mo ba ka nyu ala se amma ala mo chara anna mo ba ka nyu ala se amma ala mo chara anna mo ba ka nyu ala se amma ala mo chara ne me baraka inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله أي سنغال ما كنا تلو تنلو وكسي يعني يفتياتا تلو تنلو إبا وني كسي مك يعني إبا من فعلا يعني إبا سيغال أولي إبا تاسو سانسيلا نورتين فاني غربنا كبروا غربنا هم يتنين نتابعوا كبروا la ise busi se madere yela mere ni seranda fa yambe ba ni do ti jufala ay dalo mo ngere eto do fode jamma jonga dindi Sorture anya ala le tandola dunya sitini dunya kolona wane menkela karo men lala gunkono kawa karo komandike ka karamo solo la ko karo wolo izini kono ko yani aye a conteneur lawdi ayirika ko kana nindi folo ni na jamaya afo mo gele se don be gele Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Layi maliki
alama laji maliki tola wanka wo be sen ko yamana fala biya tete aha sisi ayira ka molla ala nole monote karo men la bongo no wole ni de baya ko fala fana ira ka molla kama wole ni de ni alama avion ko fana na teriara avion ko men sila kay ko ni alama la teriara nguye avion ko men sila kay ko alama la teriara anya ko no mi ka so fere ko le ma sanata atoma njaw alama la teriara Allah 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 la ilaha illallah محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يسوي شيء مراني إنكر فايدة مرو ديما إيجان دون لي na anga buma gore sura lobe abu konder mana lobe ko kapu iman lobe ro hamini jama hami ala mahana ana kono do filu wala mal basira ana natalu ala mal mafara ana bala yakulu ala mal lawdida ana natalu ala mal mafara na yima barakala mo kani bu iloro de anye la sara selia nyedo wo ko fasile nyawato mundo bondala anye janse ko ki asigirima nurudin islam sigiri seke doko abi do jamba na buluma na la jama concurrence be ketonina ay blami do ni nurudin ko bilima sigiri ne na bilima kurusale nday korobo ni na kay sire kay radi arano wa ngani ga bebra kono do felicitoro amba ye nyama ina journaliste do la kan ay wora ni kan yisale sori ala mo Nouroudine TV. Lansaran isalinen ko trome anka alama ala wulida lansaran isalinen ko anyi heleme ko alama wodira anyi silana fefe nya dogono ka ala do anno te alama okera anyi fefe na khaira do ka ala do ko damma alama okera ni lansaran raba salila bile telefono di ni ala ka an dɛmɛ bile singaloma kɔnɔ telefɔni di odo biro minnu ye kankan ana la mini nɔ tele tan b'a to singaloma kɔnɔ tele tan lolu la a biro bɛ ni mɔgɔ kalanni kɛra so min kɔnɔ quartier men kono a bedi mo kelen kelen bo ka yelema jansumana tele tan wo kono karanalu bana alti ko seyna ko fona bana ni men kelen la so men toro quartier men toro a y'a sɔrɔ o karane a ye kolo fɔla a fɔɲa ma n'a ta dɔ bulonna dakɔrɔ karancɛkɛla di karannalu fɛnɛ b'a dafa edi lɔ sura kelen karanna fɔlɔ jama tɔ ye ma kun n'a ma bɛɛ i tɛ tɛrɛ la n'a ka di ya karanna mɛn fɛnɛ ye ni natɔ ni furumuso min bɛnna lɔ i n'o di se nana jansumana ka tile tan o sigi kɛ basi tɛ o i la fani ko k'a jantu i lɔ o tɛ basi di n y'o bɛɛ fɔ k'a lakan an tɛ to la kuranna ji na dɛ ka ban k'i ɲakisɛ labɔ k'a fara kɔrɔ a kɛ n kɛ fɛ k'i ɲa la wa so kɔnɔ walama yɔrɔ wɛrɛ o tɛgɛla tele tan karan men kɛtɔ ni ala k'a se di an ma ka se k'an ye kɔnɔdɔdi minnu fɛnɛ b'a kɛ duɲa kɔnɔ ni wolo minnu ka alu fanka la an kan tele tele an di kolofɛn kelen na saniya fo tele tan ye dafa k'a kɛ siman ka mɔriya dɔn ko denen tɛ dɛ
ko denentere menya fo laisse ko siseye ali kurana men karanipi kurana sunya woron flale keto kankanya o domina le bidi sunya woron fla kurana sunya woron flale tafato kankan du koka o le domina ni bi nurutini piro me ye jankana ba jankana mu mele nurutini doye ka bela sotika ali kurana sunya woron flale keto jankana soko jankana ta domina ye sini telele ma kuma folu ye ni mo ma kundu kuma ke afoka mbolo nyam ma fana a tele sute ko la woni longote nete jangana ta te ko lo ben ko de mba pelo ma nyam mo bra de ko fo karfala mara kila du bolo kala se alimami bama ala se so e wa so la ni maliki mo ife ko jangana ta damna le siniri anka sise soro nka dabu soro anka sa soro anka misi soro to wule senale ko ye wule na meni ala kan teme kulo fembe faga ya be faga jankana abe faga jansumala kurana sunya woron fla jankana jansumana ta tele tane keto tele asunya fla wala asunya saba obe ke tele kere kono jansumana adama den na tole nyina ni ala ka la te nya fola ala do ka te ala do nyen sara la ala la jibila karamo sulu fo fi me waso fi mbeleten na ala ko ana kuma kan ani ala cela de adama den fen na to itamala nyina ko mara wa bate jansumana itamala sambina ni koroka woni mentu ise ngoro ni kisidi tamali di yaro ni woni wodo na ne fabara nyina nan farala ikose wati adiki yina ye korone fulu ise ngoro katre e yela na fe meka wole te kulu tola tiyeli fillo am bola yende ki la ta hafi ageto tini nango ko kontrola bulo seke itolo nare fura la dina ko kontrola ki se foi la mora kontrola me dina te pompa to wana kontrola ko wa ke kadani kada nka ko na male kontrola ji re a kansiri ba yere ba kansiri ko ta kansiri fo na ma likanya abe sankele ga likanya la de la folo nka kontrole do jeni so ni na an wara mali so mena ni kere so mena am dalay yani yese am dalay nka kontrole ndi do jeni ba bula dinan ka tisita malade ajiya an wala kane mazira basila fo zela nete mudune hali men dolo malo ne nasu ne tele wi islam na yoko islam bale Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ala sonna ni daliman sa sonna ali qur'ana jimian ko fo kanni ole ke to ka do wula kan ka dala yilu la kan kangan tawra do mina bide o tilo no ko fo ro fla ba dafa jangana ta di no mina sininde yene yiri judi ne yiri la to ngedi no fena ro fla dafa jansumana ta le tunto jangana ta la o yenti le yiri kale di safa allo ele la ki baro be kuna oro no dini fane be kuna oro eni la nyagba pili fa be ni ka ki da kuma ira mani e ba se yam ma o de ko fonyo ho me ko ti da fidila o la fonya ba ko mun di se ya na ma che taw dem bala che la si mani ka jasuma la si lo hamine jama hamine ala muhammad ghayra anna ko lo fidilo ala mo ko siya anna talu ala mo ma fara anna bala yaqulu ala mo dawdika anna talu ala mo ma fara anna bala yaqulu ala mo dawdika
anan natalu ala wal mafara kurana jilam nimmen karlo kita belente kakalo nimmen turaka ila siliji tiera iwuli yo siliji la kura ya na tan to ye here na bo kurana kono adiki be buro to ya parce que mo ba die nya fie afema yo fa kurana jila menu nato jansumana jankana menu yaka kankaya iyaka siliji bratini wuli yo siliji la kura ya inne belente e katerarole ko wala ko afote ko sebe an fenamulu e katerarole e ba kulo kelen pero tien on to tien men do ni bra ne kalo woro ni men kara so men kara tam wo men anaka men da benen fi hal ni chete so men kono men kara ne ko musulu e men se do kala no muso odina anala loni kinisi chelu tema ka kurana kara basi sito la ni basi kara le alubara ya atala ne bra muso ida kara fe ay ta kala mama muso kara ne le lo no ke katimu kara na di ko lo felicitaro ay do fenen du fe la ko du je la nasita la hamine jama hamine alama ana kono lo filo ala mo basira ana natalu ala mo mafala konni musulu ke katimu kara na di kama ay go tere hamine jama hamine alama ana natalu ala mo mafala ana koreyalu ala mo lawlida ana kaylalu ala mo chida ana moro ala majida bisusuma ala mo ala majida mantro memba kende ga ala mo lawlida dabado amado afadi ala ma kenera dabado amado hankili ala ma norola abonsono aluhami ala ma noyara kasutrani hejabu la dabado amado na baraka ala mo chera ala kana le wala kana ala mo lida sen na le bi la deni do kole ya me ka ala ma noyara jugu yani jamfa yemenu ko ala ma tiara demsemani e bolla ala ma lutemena polisi menu nane ala yeduye alula kolorodiya ke anye kalu deme kalu bisusu ma herela ala mo kera jangoro ni ka baraka boro ka jamanati na dahala mo kera jamanati president Alpha Conde ala ma temena jamanati la jina kalu ala ma lutemena maliyende no ala ma lutemena maliyende no ala ma lutemena ivoiriyen no ala ma lutemena burkina faso ala ma lutemena mala ala jate matia senegalien no ala ma lutemena gambien no ala ma lutemena nurutini duro ye fonfa ka fankati amma ka korota damma ala mo kera amala la tieni ke ala lo mansaye ni ko toro men ba ke jamana ni maturu ka ala la hina do andi toro ni la yarabi o te ala mo kera amara do wo karambi karo ni telefono la amara hami jangoro ni mbara do la jine kono aye la jine kono aye wo la ile ala le kalo abake gbaga jamana ka ile ala le kalo ka jangoro ni nasi apoyoro ka ankisi afitna na bara woni amasuma ala mo kera ne men barakala al-fatiha bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أتوي نبونا على صلاة
صلي على محمد وعلى آل محمد وسلم دعو برا صنايا برا سنسي بوندالا alama jonje hamindo ni ala sonda ka ala lema men ye danfe no kono gwena lay solo ka ala lema men ka dunya la dadi dunya bulo ka mo te manyinen kala lutil na mini nobi lutia toye alula koni demba ya baloko golema koni ni ala sonna singaro temenen do tera gbele ya mendo juma na to ni ala sonna ndo sali kobiko rido be ka bolula ko fenu si misri dala ka banka molu mabonyo na ko ma fole nyami ni ala sonna lutilu yegbele ya mendo singaro koro lo mena mfaki sara jankana kabra wa jansumana akilo lutema ko lay maliki ka duwo do kenye na bara to fabara walima aka duwo ron flake ko ni kele yendi do tawro ko to luma ya akumbari hambudu di felomi kwala kini konko akini bonson konko oye kala lomi to mandi lay maliki dawo ko dumuni mbuloma ufa kamalo sena labo kamalo fudo labo lay maliki la kini ko kama lay maliki tora kini woleka o sanaka lay maliki ko ama ku yeni sido se ya ko malo ndi demen ko gore ma menina kini ko teklindi o sanaka kamalo si wora wara wole jiri wara kamalo wo sabati lay maliki tora wole kala wura la ni dabo di sayaka amina o to kada badedi wora ni tuyale kuma woro kondi do ta duwa wora to ye ya ko mbare te konko ne brate konko
layi maliki bara tɛ o de n'i ma bɛn dumuni ma tele dɔ i di bɛ a ma sɔgɔma wala wura la mɔɔ den tɛ kelen kɔ de i ɲɛ nin kelen kelen kɔ de layi maliki ɲɛ nin kelen lu o kɔnɔ bi taralila tun b'a na lu o kɔnɔ musolu ye tobili la fɛn wɛrɛ tɛ layi maliki la kusɛn kɔrɔ a di mɛn di taralila ma men ke to wurala da da fo musulma ko go di tralla ma kale di alama kono wala yetu yadi mfala lubi anyeni kele luwo kambe ka lo mina karamo solo fenfe men fo kani ni o se na bolo yetu yadi menu hamini singaro ko dépenser la alama no yala lutul ni hamime yesuli ko ala ma no yara bulukulo yamai jahannama bon nawron fla seyna misele ya du ko ko gawle bulukulo yadi abasa bati lu kono luti la luti ya miri maraban bulukulo ya basa bati musola bon kono sinji miri maraban bulukulo ya te ko denani de kone Nurudin ko ndi kirisidi molu masingaro makono teletan lulu fenyina nyalo hali bila sinoro isuna monto dudin na bayima ki so neno te ala nole sanna la samana nyobi dio anno te ala nole alna ne hami me ma ala ma no Allah ne gbala ya me ma ala mala wulida Allah ne ji me ma ala ma fara Allah ne toro me ma ala ma no yara kono do fili men ka alu se ala ma no yara anye ji me nyini ka ala ma fara koli sulu ye ji ni yele me na ala malu de me na alu ye fe me nyini ka here do ala wo daluma alu fana yesula na me nya ala kono saluma jangaro me yan kambi ka ala dunya ka wa aboyoro ala mo chara asababu yanjo wala jugu ya mede ka anjogo salinya ka ala ya fam ala mo kera ka ande me ka ambasi kenne ala mo kera jangoro bolelu ye menu corona tekeleni menu kayane bonu kono ala malu basira jangoro bolelu ye menu corona tekeleni menu kayane dotoro sulu kono ala malu basira jangoro bolelu ye menu murawayan tekeleni menu ni jangoro jini yela la ala ma basira menu kenne alla kenne ya ka sabati limana ya ka ala mo kera ka ala dunya ka baraka do kuma ne do ala mo kera Cey ma fa adike nkuyi ma fa adike na mache ona soro ne fa mache lay maliki yalo lay maliki mangu ya dale londo raka bulu fula la kun ka kure ko ala kun ka munke molla abi ko fena wora dim facile ya dafe ko gon ne tawala kana hiroko akonde ni le mo wakaranta yoro Afrika ndenye na sumabo ni ne tunu ni malomi kala bidi kuma kan gesanu ndu kado mol tolo Allahu akbar nya fo molu ye ni loni ka bo na fati afra fa baraka wada man fembo de no nyi baraka nyini ni loni ne toto te loni na na nyi baraka le nyini laji maliki ki segedale ka baraka nyini anyini yama ka seko ke ka nyini keke ne fa segada le laji maliki ye ka seke ka nyeni keke sambina ni sanji nani asa ya fere kuma kanga ka kono be saya ya mina la lomi akonne fene ma kon fena ta da kun do hambe bo dunyaro ninne wulu kuma tan na jonya le la jamaa ko me magbenga jansumana kuna yire ala bolo ala maadi ko me hami makan na ko ni do ala ma wuli sigirin kalu alni hami memba ke sigirin kono ya ala ma no manjana kalu ni hami memba ke manjana kono ala ma no yara kurusa kalu ni bele ya memba ke kurusa kono ala ma no yara kona kirin kalu ni hami me kona kirin me ka se kuture ya ala ma no yara nurdin ni hami memba ke ala ma no yara bate kangani hami memba ke ala ma no yara bate kangani hami memba ke ala ma no yara bate fladu ala ma sabatira bate man kamorudu ala ma sabatira o beba sabati cho nurudin gbekene meni kam misirin ne la banka irado ala mo chela kam misirin ne la banka irado musoli amina la mina sanfe ala mo chela kam misirin ne la banka irado cho
Nurudini celu ye amina lamina ndafe ala ma wole cara mansa ba ye diya ka ba ambe kende ina ka sigu sise kanto abula ala ma kara ne ima barakala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabihi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Famaji ani barkabla foli amrota kadi nurin tv la bela ne ma 4 temen sinen bignolo ki tolo sin ka kala radio ma albake fam fal bake dakunda kundo bakle no ka gila kala contre ye jumasi lero jumasi men bene marsi karo tili tan anane ma sanwa fla ani mon kelena anna moba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina anna waliji na yel hazo sek suleman silbedi santan nani kuma kan kele na ye kalmatu saradi ka bara dondo ka bara lenkene ma ro na tawudi baradi bakle no moba ko ni ka ko baraka mal ro mena tili kulu ko ni afere na ne ko ra ka bela nena ni kama fere moba ila Suleman Siribe akayara ka kuni masaba kuni kalate ko bi juma sinin kuni malebra bela dinan kuni makili bag arabade nin kuni naslama dinkolo wala sudun ni wala janna sinkoro makon tele tan an lulu men kuni kan ka kenyina sari na ni ala sonama bate jansumana marsikoro ntele mo ani kono na sanwa fla ani mon kelena ko anyina binyolo ko kona wo woni kesidi kuni ke kama so mon fe slama ye bara femfem kuni karisala kalo mari mana dali mansadi fiyo woni kele kesidi flo munu wala kayara ka bela dinan kuni na antra woni kesidi le kuni kambi o ko kuni na brateme solihina ro bunyani karama bela dinan kuni do ko ira kala betanen kala munka wala ko ni mesure sanitaire na ye ba jankro wati men na ye coronavirus di akilla ambra kan ko mura waya anyo wati men ko ndobi sariya fen fonun ko ni ba jamana tontina kantibulo katrete ana dotro beble ko ni ma ko anyi sariya wulu mafa na ye numa don ko di na ye bolla ko ni ndi katrete karabali ma bonyo na katira do molli nyonte bakre no sariya be ma fonne tele bi nudin kana ka anya gere ma mobile sexuellement silbe slama de mo ri ka jani ko nyakoro bi kadam na sigidin jamana ma ko se jamana ma katrete jamana ma kankani alamini sori ka jamen ko nalimbi moba akala tando binyolo masamen ka bibla ansi kono abanko ala tando la moba ko nkaira kada balin ko nabi ko anyan jule ko nanyaya ala badin dama tunnya nyama mabidu kono ala badin dala tunnya nyama mabid la gina kono katrete bulla ko men ko ni do ko anye fresh wad la gina ke anyan solo men fene be anyonye nan kan solo men be anyonye ala ka men fo anyo ke ko kanye men tunnya nyama bola ko ba ke kanye sala fenfenye masabala nema ko ni katrete masabala sutura sansa odi do anana sala ko bete kuni ni anka ala so ko nka am ana irkidi kayara so ko ka kesula ka ketele kondo ro ko anyi sala fenfenye ko mansa ko ne kadi bo anna bete akangora joko kan bi anyare ma ka kuma dini ya joko kan fudu muso men fena lu ko ka kuma wuli ya joko kan sali ko ko ne wolo fadi bo ko ne wolo mo ba ko na la salam la bulun belad naka ka ba ka wuli malon sema ba ni barka bla sema ba ni tandulu ko la wajuma ko le lagine jamana tontini akanti ni ayo kan fa ko le di we baraka kan kemen kan bi lagine kono ka lagine kadi makadan asikolo mayra belad na la gouvernement jankuru ko tada kuno ba ka trete ji ko tada kuno ko tada kuno ba mo ba ko ni na masake de aye sabati no wikit barada ko sido bi la sek Suleman Siribe mo ba ko ni bian la wuli malo ka trete barka bla ni do krekre ne sema ba ko lo masake ma bi secteur kono ko la ka belad nen konna abanda kayra ka ko ni masala sonama sinkro ma kono trete an lulu an banko anyi ke sidi kala bion lo kanka yando kal ko na karan ka de yulu karan ka katimin ka ka do Suleman Sanu kende ko ta ko di belad ne ma ko mo ba ko ni ka ko ni ala sonama algona men kan kanka yando bion lo ba ko kanka karan suya ron blale ma tele ron blale ni ala sonama algona di karan atlik len kila blad ne ko han suya ron blada fa kayra kala bate jankana algona ko na karan no suya ron blala ko la ka belad ne na ni ka bate jam sonama fene sinkro ma ko tele ta an lulu kanka ke meno ina sanu ko na tele ta ko to sinkro ma ko tele ta an lulu la nudin bilo kelen kila belad ne be di bilo fara mo kelen kila men sina algona kana karanya ma ka kulo fo afonya ma ka ma faki kana bo belad ne ko nyala me o be di fara mo kelen kila ki nyala be bate jam sonama tele ta ko to sinkro ma ko tele ta an lulu la algona kana me o dina ta ka bla sena bade ngul ko ba ko tel ko selam tu ko evenement be baban
tuma men na sin kroma contre temps lolde ko ila ka bela nena mo ba ila sex Suleiman Sidibe aba ila ka koni ala sona mama sa sidi mansa fankama juma men na to kroni o kan ka seli ale bulo fanjuma na la jama wala koni ko biko ani gure ko di ko biko ani gure ko bakal no ka ila kala amangi kankana nya sula den nema kama so pilotan ani rombla gati wala ko na kankante kama so mo fe e ba se bate suman ko nyame ma pilotan lolde ko ni kankani suman ko ni yonte e ba se suman ko ma kilo flale ko ni ko biko ka sa te gure ko ani suman ko ni yonte e ba ni kali ko suman ko so kono ko biko salame wala ma gure ko salame ali ba dinne ko ni ma ne ka adira kila ko ka bela nena ni la suna ma du sati gona so kuna ko adoma ela se Suleiman Sidibe aka do se ma ba ko ni ke jamana ka bate jamana ko ni kono ka te ko lamine jamana kono ko so ma ke mara muriadi ni ala suna ma jumana to kuna do sai ko biko mo bal ni gure ko mo bal ko ni fe ka do ke mo wulu ko hamina suman ko jamana na faji jamana ka do ke araba ni hamina ka te bate jamana ma ko ta kula lagi jamana ka fara fina ani fara gwela adina do ke akene kila bela ni ko na ala ko ala jamana wulu basi nyame ma kala kisi kala tanka kala murfa ani konko ma mo ba ko na brasa no kene se manke bi ka banka sewa asewa nyama ka ila ka makoni ala sona ma man samen ko ni kan ne mel ko na kisi kala tanka ko man sa kilin wa ale ka wulu ko ni kili binyolo araba ni hamina ko la ka te ale bela ka dem na bimba adama ma ko se sidna nuwa ma sidna Musa ko beta ko la nabila yuba ko ni kan man sabaka wul men na rabi jankuru la ela se Suleiman Sidibe akasaba wuri ka jankuru madambi man samen ko ni ka wulu de me alfa ko kilin la bela ka beta kala Allah kala ka kisi annema nya aka man sakili bi man samen ka wulu de men ko alfa ko la kalbo ale bere ni altoya ko bela ni ko ndo ela se Suleiman Sidibe ko ni ala sunama jama ku ka fen ni bi men radio kan kala men television kan kala arabe nyama fara fina ko fara bela kono ko ala sabati ni wuri ki gima fa ko ni kula ban ko ma ko ala do bela de ko na ko do ka ban kala kili moy balla sela men ka se kala nye kadam na lay marki ma ko silan sona ma katra ta jamar ma ala mala ya farul ma ul ka se men ko ni ke na lo ni kala man saba ma ka ke tele ni tunya ko ni ka arabe ni hami men ba ke ando binyolo ko man saba ko ni hami wala ul ka bo molu kan kal fo binyolo kal ko ni ke mo bala be sran ko ni sran ko bulan kwansan tre sran kele kwansan tre abe bu mun tre mu ma wala ko ni ala yasla nya de ko ni asla ala nya kama so ko sara wala la gnyana kama ala yasla nya badal ko ni ganyo wuto no kama so mu fe ko ni karaba din kila tiya ko kala muri judi e kala suma ko ni ka mo kila tiya e ba ko la kema ki bon so mbulum na wa kende ni ka mo kila ko na nya ba ko ni bon so na tala bana ne mala dioni ar kema mo ba binyolo abana ka do krekren takadi be kan jamana dina nya mo mabi na yel hazo kramo bangali kabadi o men ko ni kan kal mambadi aka fulita kadu mo binyolo farda soso men ko ni mo ba ko ni ka ko la mo ba nyona se ba kala na bata jamana ko kan ka jamana ko ani lo mira bi don ko tunu kende abela din ko la wasara ko na irendo ka do ke ankene kila bela din ko ni ro mo ba ila sex Suleiman Sidibe abra do usema balo katete barka bla ni wulimalo ko lo anna mo ba mabi na yel hazo kramo bangali kabadi kabaka bate mo balu bunya kala dina mo balu ko bunya sege mo balu katete sigiri mo balu abra bela din ko bunya ro ni ala so ma sinkro ma ko ntiri tan lulu ko sinen kanya bela din ko ma ku sakalu ko na sinen kanya bela ma sinen kanya bela ma abra bang kan jamana tunkun lulu bela din manjana wulu bakre woni wullo ka kilibla bela din ma katete ana mini sum sembe ni sokuma bela din ma sinkro ma ko ntiri tan lulu akana fo mo siko kama so ko turi wusene ko ni fongo fo le ko ntaro ba turi wusene nan san ko na turi men ko ni dam na ko la ka bela din na ne male ko kaira le ko kuna rene ko har yele ko ko ka kula le mando mo fe ko ro wole ko bakere no mo bala kuma binyolo ni ka arate iri kuma wa kelen kelen bo abela din ko tellement que ça nous sahane tre ça nous kenele tre ça nous nyuma le contre ko beta ko la do ka ani so me la gbe ya ka lo moluma ka tre de man sama ni ayala de kalu fo kalu kulunke abu ture ka tre yam sa ben suma wole tre ana giya kan be ka ta ka yal bela din ma amra santira sangre chef de programme ana mol ko ni wole tre no bi anyare ma kadam ne vraiment soirée da ka tre Mohamed Kondi ma ko beta ko la jonka wole yana technicien Kondi men ni tre régie ko Mohamed Sirifo ka tre radio ma la ye Musa Kondi de ka tre murba ko na tema ko ta ko la mfali kamera ka sigiri jamana ka kuma bulla ka dan tele ka radio television ka tre internet ma wole kene sulu trodi anye nudin tibi ma fina wati bela dina anye kala kala la men wati bela dina ni ala suna ma atuna bala le ko ni ma suna taram tunya sula den ko ni ma anya radio ni television ko ni ma fina wati be ko tim to program kala kala telephone do na sinkro ma ko teletan luldi nudin na kulba ka tre mubarak kan bana kala kilma men kan bisla ma di men kondo fala fina fara bela alina kana famia so bela dina kono ko ma wassalam. Nordine TV, la vision de Cheikh Suleiman Sidibe. مولاي صل
وسهلا